Hello and welcome back once again. Da·alde chinga Songsakona re·angenga, ia ang baksa Galsang aro ada Motorbak donga. Bini channel de bilongen ga·sua mingsinga. Ia tarienga bebe da·alde. Luluming golpobo. Oi. Ia, bini MT15, bini DSG jacket gital. Iako ra·a dakmani de adaba bilonga rakaijok, srapjajok rikon. Aiya. Bye bye. Sakgittamsan da·alde, ina sawarang dongbo dongjawama. See you in video. Bye bye. Rakseng ga·suode. So, bibra sokbahai, io junction katenga. Ino. Da·ode, inoni Songsak view point-oni anggen. Maiba dare ge·sa dongachim, bimkon gual changjok. Comment-o agantaibojok, sabarang ma·siko dongode. Ia, iangoni gamchenggipa dare, on·titi badi anggen. Mai. Reels-na ka·tenga baide. Yo, hit. Hit ong·pretenga da·alde. Hala bilongengaha, DST jacket ra·mani de, adaba. Mamungja. Dike ding·atnan ra·a, baby-ko.